MLA ka Maulai constituency wa Bright Star Well marbanyang walapan pau jing selungo bau kena batan rai kalong kami Maulai mau dan pergi udah badang don hapo ka khat pras nem ka arta en ula yo pa di ka driving license ne ka learner ya kani ba Bright Star Well ulong habai kan bekilat patai kubor civil hospital Shillong ha ka por bulik sengolem ik bahing basem badang up ya ka postmortem jong kalong kami lanat ka kong lari sa yorot ka bala yap ha ka jing syak selat ha ka motorbike hajing ja menden ke sini kong khalai tarik unai wing aja fulai ute MLA ul ongru makani kolong kemi wasyak tendra ka de badan tang we khun senrang bo Bright Star Well lai thu bakat kum ke jing thu jong investigation officer uneu IO bo te khna balai ban tendra ka te kolong kemi ude badang don hapo ka khat prasnem ka arta ba mentau dang don ha custody jong ka police station Maulai ban toket halo ka te jing ja baru ban toket ha ka bedai baka jingyo ika driving license jaga di ba sosi ke ga jam nin ko Maulai ke ko matai I hakilat social media no hakilat thai ko kalau ni bitung ja ke kawai ka ba tin sosi yang I kum ki nong sosi no kalong ba kani kam di ke jingja ba tang sien dengi I na ko post ko pan ka jingnya sama kor kum ki ni banyak kantam di arska kan ke kawara pada ke sosi ya ki long yin kantam ke ni long kemi basa apa mulai kita masar kita tahu ni kun di ba long dependen di kemi ke hi ke jingnya terumur jomno kawara ke jing nong ba ke sosi ya iwei pat di mama cuma kan ke nakalian ka jonga meru menen hi la phone ba officer in charge ban sim khai ka case ka di ko na ba sutip hi ka jing accident ban poi I hospital re masosi kalam bai na di thar no kom ben re bio ban kran manta ba di investigating officer bila ni kena ban ko custody ben re ka ba song no ka ba ngayo ban tip bin ba investigating officer kalam bau na lo don ya ka learners no driving license genre apa pet pada tu ka learners driving license pan udang di underage nang apo kat kelas nem di kelas 2 ni license dia kan unu kam long legal unu la ban avail ya kan unu la kalau ka license driving license kan unu barang apo kat kelas nem dia kata kali ka apa peningo aku tu ka learners ni udang di underage tengok scam ba kaan kan sim dia ka kam banwat banti nya ka jing guna ka jing pakla ka dan nu mo kumnu ki badang hapo khatrasnen bila banyo ya ka learners dia sa ko itu ka message na kalian ka junga ka long ba mo ngai scam ning ba police department ning ba jing trelang ru bat kisnom di thau ba kumnu ngi haban pek ba dia ka ni ka jingnya klem perkhat mo jom ki nomnya khamtam ki arsakan ki banyak kali ru dia sekawai ru ka bangakwa ban ni kalau ni antrai kia kenal 4 slam nak kalian police department kala isu bamsha namar habin bakai I bakun ki phong uniform ki kena I badang phong uniform kinya ki arshaka dia kalian ke police department kalau kenal bakalong dian bak kimsha de kani kalau bicara pat sama na kan lagi kimi ki pa mo de aba ki kun ki jumi ki dam dei ki ba nang kena nang apo khat pasnen de kalau ke ka ba dei bat ni rokam ru kan kam ke start ke ni bang minum dei ban mau kan pentin kan dia ai la di kun di ni barang kena banyak itu kali dan iki arsaka nomor bunsin kan penpoi pat siki jingja ki bakum kini jingja ki ba sosi to kendiat nyu I bagane ka jingnya Saya pun pada segi jalan, ia pun tak bertemu lesen ki limba ka jing yo I mata simo limba ka jing lap ka jonga ka jing yo so dengan limba investigating officer mo ni kuna la don ya ka learners nei ke what learners you bang dei learners empat yo professional driving license agak 2 wheelers na 4 wheelers nei to learners ula banyak tang bakat kum kaan di bendon wei pak ba anang nadir ban company ya ka babat ya ka learners license mo te Henry kani ka bamanta pa ka kumuji semua dengan investigating officer ka lomba layo ka learners
le rotek ya ketuka dia ber jumlah tu pat udang DU under age yang dia minor apa kat pas nanti kata apa pelingok ni kumnu ni no kaba ka i sugu udang dia apa kat pas nan le ula yo pat ya ha driving license dia kata hi limba kan ke jinjal se kat berkelik beriu ki papun no dia ngai scam ru limba tenat kulit kin investigate ini kes banlap dia ke shisha no banlap ke shisha ban badio ban pendek kan